Je ne peux pas te conseiller d'être paisible. Je ne peux pas non plus te dire d'être heureux. Mais je te propose d'attendre. Le jour viendra. Jusqu'à ce jour, puisque telle est ta loi, tremble. Jusqu'à ce jour, tel est le sort. Sache durer. Travaille en toi comme une graine sous la terre. Honore un fleuve impétueux qui lance autour de toi des forces étrangères. N'y trempe pas encore un seul doigt de ta main. Jusqu'à ce jour, accepte d'être faible. Et si tu ne peux pas ne te point effrayer de n'être qu'un enfant pour des années encore, mesure au moins de quelle altitude d'espoir le moindre événement peut te jeter. Toi, si petit, attends le jour et savoure ta faiblesse. Et ne te refuse pas à la peur de toi-même. Et tour à tour, crains et chéris le flux du temps. Attends le jour. Lorsque tu le peux, aime attendre. Et si tu cherches parfois à vivre par l'esprit l'homme que tu seras, reviens l'instant d'après. Sans colère, l'enfant que tu es encore, le jour viendra. Ce sera sensible et soudain comme une puberté de l'esprit. Ça te surprendra peut-être en promenade et te parviendra dans un souffle d'air. Ou bien, ça te viendra dans une heure de honte et te fera tout oublier autour de toi. Ce pourrait t'assaillir à table, ou t'arrêter pendant ta vie entre les hommes, ou bien te visiter dans ton sommeil et t'éveiller. Mais je peux déjà te prédire un rire nouveau sur tes lèvres et tu le diras, le jour est venu. Aussitôt, tu te sentiras de la puissance et tu marcheras semblant le même, mais c'est différent. Tu sauras que rien des choses qui passent ne peut plus t'arrêter, ni te blesser. Tu sauras que la loi qui te voulait tremblant te veut aussi robuste, et sans doute invincible. Tu te réjouiras de tendre les mains et de saisir les volontés pour arrêter leur vol, pour les tordre ou les rompre. Tu sauras par instant certain que rien au monde ne peut te faire plus petit que tu ne veux et que rien des malheurs communs n'altérera ta transparence et ta candeur. Tu porteras toute la hauteur de ta taille et tel, tu pourras t'avancer un bras tendu pour écarter la foule avec un doux courage et tu seras sauvé pour toute une vie d'homme. Merci.